Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman, ketemu lagi dengan Mbak Ningsih. Ini Mbak Ningsih mau makan malam teman-teman, sama paru bakar. Paru bakar teman-teman. Sate paru bakar. Dan sebelum makan aku mau berdoa dulu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Matikan, mari kita makan. Minta guys. Minta guys. Minta guys. Tangan dulu ya. Nyangka. Tutup tuh. Ya. Aku pakai nasi teman-teman. Nasi. Aku udah cuci tangan loh ya teman-teman. Asa durung. Pakai tomat dulu. Không ngon cả cả hộ đó Tomat Miranda. tomat ram
kasih ya teman-teman ya yang sudah menonton videonya Mbak Ningsih ini. Jika Anda suka dengan video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.